Sou penhal? Balar tudo que cheiro! Oi, mira, balar da nação! No gilha, porque lá você estava ficando nos malos de copisco. No, ja som Jolanda, ja som Romka Ciganka, veštím a volajte mi. Áno, počúvame sa? Áno. Zabudol som svojho brata, som Ruf. Joj, bože môj. Jo, 3. Máš rakovinu do pľúca, pojedeš do basy a si veľmi alkoholík. Joj, bože môj. Víš, že mě nestratíš, ty si jenom má, moje jediná. Ty víš, Miro je novela, sarto kéma a breha. Čas, ty si Vládky syn? Každý je Vládky syn, ty jsi skurvysyn, to už dávno víš. Vím, že jsi cigán a stydí se za to. Hazmiro Kár, se chováš jak gačo. Vidím, že stresuješ, potahni vapo. Pari. Komu sa to nepáči, tak nás nech nepočúva. Tak poďte s nami, dámy a páni, poďme všetci spievať, poďme jebať.